Gramgi a fa clodwyr de Cymru, dim ond 5 milltir bant o cyfforth 40, bant o heol M4. Wedi lleoli yng nghanol y Raven Forest Park hyfryd. Bydd yn amgi edfan cymryd chi ar taith hanesyddol nôl yn amser, gyda ein tywyswyr yn dangos bywyd gweithiol clodwyr de Cymru. Mae angen nodi bod oherwydd y COVID-19 pandemig, bydd angen archebu amser penodol ar dyddiad eich ymweliad. Plis edrychwch ar ein wefan o fwy o manylder, neu gwnewch galod ffôn cyflym. Mae'r amgueddfa wedi amgylchynu gyda golygfeydd prydferth o'r Afon Fali, gyda llwybrau cerdded wedi marcio a llefydd i beicio am pob gallu ag oedran. Os ydych chi'n person sy'n hoffi cyffro neu eisiau mynd am dro hamddenol, rydyn ni'n cael hynny yma, yn Raven Forest Park. Mae yna ystod eang o beicio ar gael i llogi yn addas i pob siop a maint. Mae yna diodydd poeth ac oer gyda cyfleusterau gwersylla ar gael ar seiliau tymhorol, felly mae angen gwirio o flaen llaw. Gallwch cael mwy o wybodaeth ar ein wefan, Facebook, Instagram a Twitter. Dydyn ni ddim yn gallu aros i weld chi yn yr amgueddfa Cloddwyr de Cymru.